Atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya National Economic Development Party kana NEDP nĩmaendeea kũweta kana mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nzikayonĩ syake sya kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya NEDP kaunti ya Makueni, Mwelu Mwandiku, aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kaunti ya Makueni, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩtonyea myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi mũthũku wa President William Ruto, ũla waweta mĩvĩa mingĩ ta ĩvalũkĩte wĩvo wa kĩsomo, ũiiti, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Mwelu Mwandiku wĩneena nĩwendaa atongoi na syama syonthe syĩ ngalĩkonĩ ũlĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũkwatana na kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũpresident wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ tũendete. Mike Mbuvi Sonko au ndena presidential candidate. Na presidential candidate ũla nyie ta Mwelu na ndikavũwe nĩsĩ na ndatongi etwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Andũ onthe ala maũngamĩte na mekwasya Kalonzo tosha, metĩkĩle tũendei safari ĩmwe. Twathi tũtaanĩsye kĩvĩla ĩtũvenwa. Nũndũ ũkasisya ngalĩ ĩla ĩngĩ, methi maũngamĩte. Wĩw'e mavika vana ũkew'a me andũ 10, ũkew'a mathi vangĩ. Twaema ũthi twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩasya atĩĩ, ngii yendaa yĩ yoka na yĩsaa mai. Yendaa kyaũ? Lakini nzũkĩ syendaa syĩ mbingĩ na syĩsaa kyaũ? Ethĩwa nĩtwĩkwenda Stephen Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla, kana mũikwenda ĩndĩ? Nĩmwĩtha mũtekwenda? Nĩmũkwenda? Kw'oko kwa Kalonzo wa Musyoka. Kũvalũkya mũvĩa wa kĩsomo ũla wa ũiiti vamwe na ũkosekanu wa mawĩa kwa mũika, o tondũ wathanĩte nĩ katĩ wa maũndũ kauta ala Mwelu Mwandiku waweta President William Ruto ndaĩle kũnewa tamu ũngĩ wa kũteleva nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Kyama kĩsa kuwa president. Mũndũ aĩtye nĩ Kalonzo wa Musyoka. Vaa nthĩ, aũme, vaa tĩvivithanĩa vu kyonthe. Ũkĩte na inya, ũkĩte na ĩthe. Ithyonthe twĩ na Kalonzo wa Musyoka. Ũngĩtangaasya nasya atĩĩ, onthe ala mekwĩtya, ũla ũkwĩsa mũtongoi ũkuma, mũtongoi ũngĩ ũkwasya Kalonzo tosha. Manya ona ũsu nĩwe enemy mũnene wa Kalonzo. Nũndũ ethĩwa ngwasya Kalonzo tosha, we wĩ mbũya kĩ? Kana nĩ makosa? Tũemee vau, tĩsa kwĩ mwana witũ. Mwelu aneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengana matangi na maashini ya kũthambya ngalĩ na mota kwa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kauntinĩ ya Makueni. Mwenda maendeeo kana mwenda ndeto? Mwenda maendeeo kana mwenda mĩnuka? Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.